E, bula, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai. Na vanua cava ga ni vakarogo tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Sa matai ni siga ni vula i Werewere. Nuitaka ni o ni marautaka tiko sa da yacova mai qo na matai ni siga ni dua tale na vula vou. Na itekitekivu tale tiko ga ni yabaki na gauna makawa ira na noda qase era dau tekivuna na nodra yabaki ena veimama ni yabaki. June me yacova tale na June tarava, e. Au wasea tiko na noqu taqa ni veva nikua na itukutuku me baleta na vula makawa vakaviti, e? Io. Na vula i Werewere, qo gona na vula e sa tekivu kina me wereci na vanua, me sa tekivu na kena vakarautaki na tei ni ufi. Au marautaka ni qo e dua na gaunisala me da veitalanoataka kina na vula makawa, veidutaitaki vata kei na vula vou, era qai kauta mai na vavalagi ena gauna sa ra yaco mai kina i Viti, e. Ia qo ga dua ga na talanoa lekaleka keirau na mai vakaitavi tiko kina kei Master Vunidilo. Au nuitaka ni o ni na marautaka na neirau veiwasei ena siga vinaka nikua, ena neirau na veitalanoataka tiko ga eso na veituvatuva eso e sa biu tiko mai ena vuku ni veika ena biu tiko me vaka nikua na imatai ni siga ni dua na yabaki vou vakaviti. Na ituvatuva sa tiko qo e matada. Bula vinaka Sele Ilesu. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Vinaka vakalevu Makelesi Dave. Mele Tinaiseru, bula vinaka. Bula vinaka tale ga Mereani Takalaiale. Vakavinavinaka vei kemuni na sema tiko mai. Pauline Ratu, meu sa bula re. Au kila na marama ni Bua qo, se marama beka ni Tavua, sema sara tiko qo mai Perth, mai Australia. Dou bula vinaka na sema tiko mai Amerika kei Australia ena yakavi vinaka nikua. Ia, me vaka ga na kena ivakarau, da na rogoca mada qo e dua na sere me tekivutaka na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Eda na raica mada na sere ga da dau marautaka tiko vakalevu, au sivi keimami na tiko yani valagi, na sere qo na Vanua Domoni. Au nuitaka ni o ni na marautaka na sere oqo. Sa totoka vakaoti na sere ya. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na dui vanua kece o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo mai ena veitalanoa nikua. Ena sega soti sara ni dede na veitalanoa oqo, na vei rau tiko beka ga veimama ni aua se 40 beka na miniti. Ia au marautaka ni rawa ni da mai veitalanoa vakauasivi ni tekivu sara tiko ga oqo ena dua na matai ni siga ni vula i Werewere, se na vula o June na kena vosa vakaperitania, ka itekitekivu tale tiko ga ni dua na itosotoso vou vakayabaki vei keda na iTaukei. Sega wale ga vei keda na iTaukei e Viti, ena wasa Pasifika, ena ceva ni vuravura, wili tale ga kina o ira na wekada na Maori, wili tale ga kina o ira na wekada mai na Torres Strait, voleka na vanua vaka Australia, na vanua tale ga vaka-Pasifika, na Cook Islands, Tahiti, gole sara yani vua e Rapa Nui. Ni donuya tiko na vula o June se na veimama ni yabaki, oqo na itekitekivu ni nodra ituvatuva ni nodra bula ena gauna makawa. Eda marautaka ni vei keimami na cakacaka ena tabana ni valeniyau maroroi se valeniyau makawa, oqo e tiki tiko ni neimami cakacaka ena vuku ni vakadidike ni veiyau makawa keimami dau cakava ena vuku ni neimami dau wasea tale ga yani eso na itukutuku makawa vaqo vei keda na veiwekani. Au nuitaka ni o ni marautaka na veitukutuku eso keirau na wasea tiko yani nikua. Ia da na vakabula mada qo vei Master Kali Vunidilo. Master, ni sa bula vinaka. Sa voleka mo sa na vosa yani vakabua, meu sa bula re. Ia, sa bula re, sa bula re, Doctor T. Vinaka vakalevu sara na veisureti mai na yakavi nikua ena vuku ni veitalanoa oqo. Vakabula yani vei ira na wekada o ni vakarorogo tiko mai mai Viti, vakabibi vei keda da sema tiko mai na veiyasai vuravura ena bogi ni veitalanoa, me vaka sa tukuna o Doctor T, veitalanoa lekaleka wale ga ena vuku ni tuvatuva ni sa tekivu oqo na yabaki vou vakaviti se na yabaki beka vakavanua eda tekivu ena vula i Werewere. Vinaka. Donu vinaka. Vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu na nomu sema mai ena siga vinaka nikua. Vakacava na ni o rai lesu ena vula se qai da vakacavara ga oqo na vula i Doi? Cava mada e lako mai na nomu vakasama ena vuku ni noda marautaka tiko na nodra siga na Rotuma, nodra siga na wekada na Idia, vaka tale ga kina na vakananumi ni na nona bula na turaga talai sa bale o Ratu Sir Lala Sukuna. Io, vinaka, taro vinaka qori. Doctor T, vakabauta eda raica tiko na veiyasai vuravura, o keda da tiko yani i tai, na levu ni veika era vakayacora na wekada mai Viti. Vakabauta na 16 na yabaki, Doctor T, eda raica tiko na veiveisau e mai yaco. So na gauna na veiveisau e dau yaco vaqo, eda dau qai raica kina na bibi ni noda dau vakaweleweletaka beka na noda veika eda kilai tani kina na iTaukei, na noda cibitaka noda vosa vakaviti, dua na ka au raica tiko na mai tiko i vavalagi, da raica na ka bibi na kena maroroi na vosa vata kei na noda itovo. Ena 16 na yabaki oqo, au raica kina na veisau levu e mai yaco vei keda na iTaukei. So na gauna e dodonu beka meda kaya ni sa mai yaco na veika oqo, e vaka e kau tani vei keda na noda dodonu beka vakaitaukei ni dua na vanua, e? Ena vuku ni veika e solia vei keda na Kalou, na noda iyau bula, na noda vosa, na noda itovo, na kena kaukauwa beka se na kena lewa. E vaka eda mai raica beka tiko ni, isa, e cava ena vakalesui tale beka mai vei keda. Io, mai raica tiko na veika oqo era cibitaka tu na wekada. Era tiko mai Viti, vakabibi na noda veikoro vakavanua, na levu ni solevu. Era vakayacora beka me sema tiko beka kina na nona bula na turaga na talai sa bale o Ratu Sir Lala Sukuna, e? Ia, era gole yani na wekada i vavalagi, era lai solevutaka na veika oqo me vakananumi, sema vata tiko na nodra bose na noda veituraga bale, na nodra vakaturaga mai Bau, ena yasana vakaturaga o Tailevu, e? E kila e mai vakavure vakasama vei keda e duidui na rai, e levu era cavuta eso na ka era cavuta na nodra nanuma. Ia, e vinaka ni da vakaraitaka na noda nanuma. Vakabauta sega ni dua na kena leqa, Doctor T. Ni so era via tukuna na lomadra, so era tokona, e so era sega ni tokona, so era nanuma me vaqo. Vaka so na wekada era nanuma tiko me vakacava na bose levu vakaturaga me vakadewataki ena dua tale na vosa, vaka beka na vosa vakavavalagi. Ia da qai raica na, e tiki kece tiko ni noda veisau, veisau na noda rai. Na ka au raica tiko kina ni sa yaco mai dua na itabagauna vou. Au dua na ka na noqu raica tiko, dua na, me vakaraitaka tiko o Doctor Bale Drokadroka, o ratou na lesi me ratou cakava e dua na vakadidike ena vuku ni the relevance of GCC, e. Au raica tiko na pepa na vica na siga oqo ni tukuna tiko o koya ni so na itabagone era tiko na tabayabaki na tini, era qai sucu mai o ira na gauna e sa sega ni ra veiliutaki tiko kina na noda Turaga, e. E cavuta toka o koya na, era sega sara ga ni kila o ira na cava na Great Council of Chiefs. Ni qai lako tiko na nodratou consultation na veikorokoro, na veitikotiko vakavanua kece na loma i Viti. E dua na ka eratou mai raica tiko. E so era sega ni kila na cava na GCC, na cava na kedratou yaga. The relevance, e? Da qai raica gona kina e dua na taro vinaka. Baleta vei ira na luveda vaka oqo era mai susu i vavalagi. E ni da veitalanoataka vei ira na veika oqo, e dredre me ra ciqoma, e. Ia koya ko raica tiko kina na vula sa qai oti oqo. Ia na veika au raica tiko ni, tiko ni vaqo i vavalagi. Na nodra solevutaka tiko, nodra marautaka tiko na wekada. Au vakabauta ni lailai beka nodra marau na wekada. E levu nodra marau na wekada na vulagi na Idia. O ira na tacida, e. Era mai sucu, era mai susu. Era sa mai tu vata na, era sa mai tu vata kei keda e Viti. Era mai meke na wekada mai Rabe kei Kioa. O ratou mai Rotuma. Era vaka era vakacibicibitaka se ra tokona na noda yalovinaka na iTaukei. Me ra mai, da mai tiko vata kei ira na noda vanua lomani o Viti. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Ia, vakacava na nomu raica tiko na veika e yaco tiko na vula i doi, me baleti ira na Rotuma, e? Na marautaki nodra bula Rotuma ira na vulagi na wekada na Idia, sa ra mai wili tale tu ga vakataki keda ga i Viti, e? O ira tale ga na wekada na Solomoni, kei ira na gone mai Tamavua-i-wai, era vakaitavi tale ga. Da qai raica o Viti e dua tani tu na mataqali vanua beka da rawa ni kaya, e? Eda veicurumaki tu, ka dau kilai levu ena gauna makawa, ena gauna 1800, ena gauna ra cabe mai kina vulagi e Viti, e dua na ka na veilomani. O ira mada ga na wekada na Idia, na neirau a veitalanoa kei Nirmala Balram, na taciqu mai na Museum of Te Papa Tongarewa mai Wellington, mai Niusiladi, qai tukuna o koya na levu ni talanoa totoka era katona tu na tukadra ena gauna era cabe mai kina i Viti na nodra kauwaitaki mai vei ira na iTaukei. Qo na ka sa qai tukuna o Nirmala ena nona sasagataka o koya me wasei tiko ni talanoa oqo, e? Me ra kila na, vei ira na noda itabagone, ni o ira na tukadra, na budra beka vakarua se vakatolu, era vakaraitaka na loloma ena gauna ra cabe mai kina o ira na Jaina, o ira na Idia, Solomoni, o ira na Vanuatu, wili tale ga kina o ira na Toga, na Samoa, era sa mai wiliki Viti tu me nodra vanua, e. Ia, me baleti kemuni Lavo, ni o ni turaga ni Nabukebuke mai Namosi, rawa ni o ni vakamacalataka mada mai na bibi ni noda kilai keda vakataki keda. Vakauasivi na kena cicivaki tiko na program oqo, na Talanoa with Doctor T qo sa katolu ni yabaki ena kena cicivaki tiko. Na cava beka na nomu nanuma ena vuku ni daru mai veitalanoa nikua, na ituvatuva sa tiko qo i liu, me baleti ira na luveda kei ira na makubuda kei ira tale ga na itubutubu era dau vakarorogo tiko mai na veimacawa? Vinaka, Doctor T. Vakabula tiko yani vei dua na wekada e sema tiko qo, o Sunia Baleisuva, bau sa dede, bro, qo raici kemuni ni o ni comment tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni. Vakabauta e dina sara na taro ya. Mai na yabaki sa oti, na veimama ni yabaki sa oti, mai oti kina na veitalanoa se na baleta na veiyasana e 14, wili kina Rotuma vata kei Rabe kei Kioa. Au vakavinavinaka kina, Doctor T, na parokaramu vinaka oqo e dolava, e levu na ka ko dau vakasamataka tiko na loma ni 16 na yabaki sa oti qo, e vaka e mai luluqa kina se na veisau, veiveisau ni rai. Ena veiveisau ni gauna vaka da sa mai vakaweleweletaka kina na taro bibi. O taroga tiko mai qori na nona bibi ni noda kilai keda, e. Era lako mai na wekada, era vulagi mai, era mai cibitaki Viti. Da vakasamataka na noda mai tiko qo i vavalagi, ni da sota vata kei ira na wekada na Idia se o ira na loma, se o ira na vavalagi era susu mai Viti. Dua na ka na nodra vakacibicibitaki Viti. E te ra kila tu ga ni o keda na iTaukei na noda dau yalo vinaka, e? Era vakabula, era tarogi iko, iko mai vei, mai Viti. Au qai vakasamataka tiko na kena mai vakavulici tiko na vosa vakaViti. Na noda tou tiko mai tiko i Okaladi, tou lako i Australia, tou sa mai tiko qo i Amerika, na yatu Hawaii. Ni da dau sota na iTaukei, eda sega ni taroga, vakacava tiko iko, how are you, e? E sega ni tara ya da taroga. Keda da, na matai ka da taroga, ni bula vinaka ni turaga se ni marama ni vei, e? Da qai raica tiko na kena na noda yalo tadola, me da dau soli keda vakararawa, me da semati ira vei ira na wekada era sa mai kila na vulagi. Era mai tiko, da sota vata kei ira na Idia ke, dua na ka nodra taleitaka me da veitalanoa, era sureti ira na nodra vale. Baleta gona na yalo vinaka e tu vei keda na iTaukei, e? E rawarawa na noda solia na yaloda. Era mai vakila na wekada, e vaka tu ya o ira na noda turaga. Ena vosa vavalagi beka eda cavuta we are natural host, e? E kena ibalebale o ira na vulagi e tiko kina sa rauta me mai soli vei ira na qele vinaka. Au vakasamataka na nomu cakacaka, Doctor Tina, vei se vuravura oqo. Ena iyau vakaitaukei maroroi tu na vei museum, o koya na utu tiko na veitalanoa nikua, na kena italanoataki na veiyau oqo, e. Eda raica kina, ni ra lai tarogi ira na wekada ya, o mai taura vakacava tu e dua na wasekaseka oqo. Se au vakabauta e dua na museum mai Aberdeen e tiko kina, mai Scotland. E tiko beka kina e dua na iyau e solia o Tui Namosi. E solia vua na dua na turaga bete ni Katolika se turaga ni lotu Wesele, e. Da qai raica kina o ira na noda vulagi, eda solia vei ira iyau cecere taudua tiko vei keda. Se vakacava, Doctor Tina, tabua beka, se dua na tiki ni masi, da qai raica na veiyau oqo, era sa qai lai maroroi tu na veiyau, na vale ni iyau makawa vakaitaukei ena veiyasai vuravura. Europe, Canada, Jamani, e tiko qo i Amerika, dua na tamani binibini vakasokumu ni iyau makawa oqo, e. E, nomuni taroga tiko mai na taro ya, ya na noda dau soli keda na noda yalo vinaka na iTaukei, kena ibalebale bibi na noda lesu tale ena vuku ni kena mai tauyavu na porokaramu oqo ena 2020 na vula o Epereli. Na noda taroga lesu tale na taro ya, e, o cei o yau? Na cava na noqu isema vei ira na wekaqu? Ka lako tiko mai kina na noda mataqali, noda tokatoka, noda yavusa. Ia na vula e doi, ko e veitalanoataki kina oqo, e lesu tale kina na taro bibi. Au raica tiko gona, Doctor T, na yaga ni porokaramu oqo e semata tale na veitaro lelevu ya, e? E tiko na keda isema, e tiko na noda icavuti. Io, koya ga vakalekaleka na ka au via wasea ga vakalailai. O, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Ia, lelevu ra vakabula tiko mai qo, bula vinaka na Naivou, bula vinaka Sikeli Serucebe, vinaka vakalevu sara meu sa bula re, Talatala Sunia Balei na Suva, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Ka tale ga kina vei Talatala Luke Mudu, Calovina, na Momo, na vinaka vakalevu vei kemudrau kei Radini Walitia na sema tiko mai Wellington ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, kila ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veiwasei ena siga vinaka nikua. Ia, Lavo, me baleta na ituvatuva sa biu tiko qo i liu. Dua na kwate mo wasa vei ko ra na vakarogo tiko mai ena vuku ni tuvatuva sa biu tiko. Au vakabauta na taro qori, Doctor T, o iko tale ga mo na sauma, baleta au sega ni vinakata mo mai vakatara. Ena vuku ni tukutuku ka qo, kila ni na recording qo ena qai biu tiko na YouTube me ra sarava na wekada era dau taleitaka na veika e vakarautaki ena program qo. O keitou na veitamani qo, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, na neitou tuvana na ituvatuva ena vuku ni mai tekivu ya na 2020. Keitou veitalanoa kina vakavuvale, keitou soli vakasama kina. E dina ni o ni sarava tiko mai ni mai matanataka tiko na program o Tarisi na nona vakamacala. Ia na kena veitalanoa ena, na daka beka na background ni veitalanoa, e keitou dau tuvana kina na ituvatuva. Ia na ni raica qo ni sa tu qo e matada qo na veitalanoa ko e mai cegu tu na Julai ni yabaki sa oti, vakacava, Tarisi? Io. Donu, donu vinaka Lavo. Io. Kila vei kemuni na wekada ni sema tiko mai nikua, na yabaki sa oti, na vula o Okosita, au sa gole kina i Jamani. Au a laki vula lima i Jamani. Mani mai cegu tu na nodra tukuni na gone. Au sa mani kere veivosoti tiko kina vei rau itubutubu, so ra taro tiko mai na neirau biuta voli dua na ituvatuva ena tukuni mai Viti. Dua na ka vei keda na vakarorogo tiko mai, dua na ka na kena talei na macawa ni vula i doi, na nona mai vakananumi tiko na nona bula na turaga Talai sa bale, e mai vakavuna meda rai lesu tale i Viti, na noda raica lesu tale na veika e talei na noda dui koro, na noda dui yasana, ena loma mada ga ni koro, na noda dui tokatoka, na noda dui yavusa, se na noda dui mataqali, na ka e duatani, se matalia, se na ka e talei. Ko gona kina au marautaka vakalevu ni a sa mai tekivu, sa mai vakayacori e 12 na itukuni e sa mai wasei yani vei ira na gone. Au na wilika yani na veitikina eso keirau a sa tekivu mai Vanua Levu. Ena tolu na yasana vakaturaga mai Vanua Levu, Meu Sa Bula Re, Meu Sa Bula Sia, na tikina o Bua, o Cakaudrove vata kei Macuata. Qo na veitikina sa wasei oti ena so na nodra tukuni. Qo sega ni tukuni kece, au digitaka ga e vica na italanoa makawa, mera dau rogoca na gone ena veisiga tabu. Qo na tikina o Cikobia, tikina o Bua, tikina o Cakaudrove, o Dama, Dogotuki, Koroalau, Kubulau, Labasa, Laucala, Lekutu, Macuata, vata kei Mali. Qo na 12 na tikina. Na yabaki sa oti sa keitou nanuma, keitou a tekivu ena yasana, qo sa qai sa oti na 14 na yasana, wili kina o Rotuma, Rabe kei Kio. Sa keitou gole sobu qo ena dua tale na ivatavata tarava, na neitou sa na lakova kece na veitikina kece e Viti. Dua na ka na kena talei. Keirau vakavinavinaka kina vakalevu ira na veiwekani era dau soli talanoa makawa mai vei keirau, so ra soli vakau itukutuku mai, na ivola, na sere, na serekali. Keirau vakavinavinaka vei kemuni kece. Au na sega ni cavuyaca, au kila ni oni sa na kilai kemuni tiko. Keirau via taura na gauna oqo me keirau vakavinavinaka kina ni na ivatavata oqo sa ivatavata sara ga ni noda veiwasei, se na noda wasea so na italanoa makawa vaya, e. Sega ni saumi dua na ka, se ra kerei ga na gone me ra taro voleka mai vei na mona livaliva telefoni, se mona livaliva na computer se na laptop, rawa ni ra gole mai me ra rogoca ga veimama ni aua ki na 45 na miniti, ena neimami rogoca eso na itukuni makawa, e. Koya na 12 na veitikina e sa keirau sa cakava oti ena yabaki sa oti. Oti au sa mani cegu tu, au gole i Jamani. Au sa lesu tale mai qo i Jamani, au sa tiko tale qo i Hawaii. Sa vakarau tekivu tale qo na ka, na itosotoso qo, sa vo tale 23 na tikina mai Vanua Levu. Ia, au sa dua na ka noqu marautaka, Lavo. Au kila ni ratou vakarorogo tiko mai qo Radini Talatala, Neini Curulala, bula Sia Radini, vakabula tale tiko ga qo eratou kece na wekada mai Vanua Levu. Lelevu sara na Vanua Levu ra sema tiko mai nikua. Baleta ni daru tekivu, daru sega ni tekivu i Namosi, se daru sega ni tekivu i Kadavu. Lavo, cava na vuna o nanuma me daru gole kina i Vanua Levu? Ia, vinaka, vuniwai Tarisi, na Meu Sa Bula Re, vei kemudou na wekada mai Bua, ia, bula Sia, vei iratou na wekada tu mai Macuata, ia, bula vinaka, vei iratou na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Au vakabauta na gauna sa mai yaco kina na ituvatuva me veitalanoataki kina na tikina, keirau raica ni me gauna tekivu kina na porokaramu na 2020, na vula o Epereli. Au raica ni Doctor Tini tekivu yani i Viti Levu, e. Ia, tekivu na yasana vakaturaga o Nadroga, sa qai cauri Ba, sa qai cauri Ra, sa qai lako mai Naitasiri, oti sa qai lako mai i Lomaiviti, Kadavu, sa qai lai yaco i Vanua Levu, vata kei ratou na wekada na mai Lau, ratou na kena imudumudu ni veitalanoa ya, e. Ia, au raica qo na mai veisau vakalailai dua na kena ivukivuki me sa veitalanoataki na tikina, au raica na vutuniyau ni levu na itukuni e tou vakaraica tiko, e tiko na yasana vakaturaga e tolu qo, Cakaudrove, o Bua vata kei Macuata, e. Au raica tale ga kina na vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, vakabula vei rau na veiwatini rau vakarorogo sara tiko mai Wellington, o talatala Luke Mudu vata kei Radini talatala Waletia, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau kauwaitaka na neitou vuvale. Na gauna keitou lai tu mai kina mai Niusiladi na 2001, keitou sega ni dau guilecava na vuvale vinaka oqo. Na rua na veiwatini na dau veikauwaitaki. Io, au qai raica tiko kina na kena tekivu mai na yasana e tolu oqo, na yanuyanu vakaturaga Vanua Levu. Baleta ni gauna e veitalanoataki kina na yasana, da raica na kena rabailevu ni veitalanoa. Ia ni sa lako sobu va na tikina, o ira na wekada era sega ni dau kauwaitaka tu mera vakarorogo mai. Au raica sa bibi na, sa ra lako mai mera mai semata na veitalanoa, e. Baleta nomu lako na Julai ya, Doctor T, Jamani, keirau sa liu oti vata kei Lio, na neirau cauravou, keirau sa liu oti Viti. Keitou lai saga me keitou vakaotia na neitou vale na itikotiko, Epereli ya, Me, Jiune, oti e va na vula, sa qai o gole yani ko Viti lai vica na macawa, sa mai mudu tale ga kina na veitalanoa ni veitikina. Ko ni sa vakamacalataka toka mai cake. Io, me vaka o ni kila tiko na veiwekani, o keitou na neitou tuvatuva, keitou sa tuvana oti tu. Au raica tiko ni levu na veiporokaramu vaqo era cici vata mai na gauna e caka kina na lockdown, e. E levu era sa mai cegu di, era sa mai cegu koso. Baleta tiko gona na bibi ni kena vakili mai na itukutuku me mai talanoataki. Io, keirau qai vakadinadinataka tiko kei Doctor T, sa lai yacova na 62,000 na wekada iTaukei ena veiyasai vuravura era sa vakamuria tiko, se da kaya beka na followers, e, ni Facebook page. Io, ni kila mai Viti e rawarawa mera download na Facebook, na YouTube e sega soti, baleta ni kania beka se vakaotia na nodra data. Io, na YouTube keitou qai raica ni yaga vei keda na tiko i vavalagi, baleta sa connect ga kina, ke o bera mai sa record taki tu kina. O coba ga e vale na nomudou TV, kevaka dau tiko na nomudou na app ni kena lako, sa dau sarava ga na nomudou screen levu i vale. So tale ga na wekada mai Viti e vaka tiko, raica kina na kena rawarawa ni lako va na YouTube. But ke o lako na Facebook, o saga mo scroll sobu mo raica na veitalanoa ya, dua na ka na levu ni post e biu tu va na Talanoa with Doctor T. Ko ra marautaka tiko na wekada na vula e dui. Koya ko vinaka kina na YouTube ya. Lako na YouTube, o click ga kina, o sa kila sara na veitalanoa oqo, na veitalanoa ni tikina vakaturaga o Bua se o Cikobia. Koya au marautaka tiko kina, Doctor T, na veitalanoa oqo, na keitou sa tuvana oti tu na ituvatuva. Ia, na ituvatuva ni veitalanoa ni veitikina oqo ena cici beka tiko me va se lima na yabaki. Koya ko e keirau sa nanuma kina me na veitalanoa me na tekivu na Siga Tabu qo, na tekitekivu ni yabaki vakaviti. Me sa tomanitaka in alphabetical order, e. Da raica tiko na ituvatuva e tu qo, na 5 na kaloko na yakavi, sa sega ni Siga Tabu, sa siga Moniti. Baleta siga Moniti na itekitekivu ni macawa vei ira na luveda. Kila, matanisiga ra lako koronivuli, lako mai sa vinaka tu na nodra vakasama, sa ra yadra mai rogoca eso na veitalanoa qo, na tikina o Dogotuki, na June 5, na tikina o Namuka, na June 12, tikina o Natewa, June 19, vata kei na Vakasiga, June 26. Sa tiko tale ga na ituvatuva ni tikina o Nadogo, Lavo. O Nadogo, o vosota, ia. Nadogo, Namuka, Natewa, na Vakasiga. So sa lai yaco na Na. Oti ya sa qai tekivu na Ma. Tikina beka o Macuata. Sa na qai lako sobu, e. Ia. E vica taucoko, Doctor T, na tikina tiko na yasana vakaturaga e tolu qo? 40 vakacava? Io, sa oti qo e 12, sa vo tale qo e 23. Right. Ia. So e vaka tiko na cakacaka qo. Vaka tiko na cakacaka qo. O 35. E tikina? Io. Koya na 5 na kaloko, ena viavia veimagamaga ni aua. Io. Na veitalanoa, sega sara ni balavu me kua ni taura vakalevu na nodra gauna na gone. Ia na nodra porokaramu na gone. Io, tiko tale qo dua na porokaramu, dua tale na itekitekivu vei keda na qase cake. E dua na ka tale ga e ka ni marautaki tiko ni porokaramu ni talanoa vei ira na gone, dua na ka na vei keda na qase. Eda vinakata meda lai rogoca so na tikuna vei, se vakacava, Doctor Tarisi, dua na ka noqu taleitaka tiko niu raica tiko na nodra vakarorogo tiko. E sega wale ga ni ira na luveda, sa ra vakarorogo tale tiko ga na itubutubu. Sa dua na gauna vinaka vakaveiluveni meda dabe vata beka i vale, me tekitekivu ni macawa, mera kacivi mai na luveda mera mai tiko me vakabibitaka vei ira na veika e baleti ira, e. O cei o ira, na nodra itubutubu, nodra tubutubu vakatolu, vakava, vakalima. Cava tou mai cakava tiko qo i Vanua Levu, na nodatou koro qo. Na cava na vuna e yacana kina na koro qo. Kei na tou lako mai vei. Ia. Talanoa ya au raica tiko. Na vula i dui koya mai vei solevu tiko qo na gauna nei Ratu Sir Lala Sukuna Talai Sabale. E veivakananumi tale tiko vei keda na itubutubu na noda itavi. Au vakavinavinakataka Doctor T na porokaramu qo, sa dua na ka na nomu vakauqeti ira tale na itubutubu me ra taleva lesu tale na ka e bibi ena nodra susugi cake na luveda. E se vakacava? Donu vinaka Lavo. Au marautaka vakalevu ni na porokaramu qo vei ira na qase cake, na Siga Tabu, tekivu sara ga qo na vula i Werewere. E tou na vakamuria kina na ilakolako ni yasana, e? Vei ira na gone, sa lako na tikina, na talanoa ni valeniyau maroroi se na museum, na Siga Tabu eda na gole na veiyasana. Tou na tekivu na yasana o Serua, ena tekivu sara ga na Siga Tabu qo. Au na talanoataka kina eso na vei museum au a butuka na veiyasai vuravura, e? Kei na veika na iyau makawa, na gauna makawa, na iyau era kilai tani kina. Dua na ka qo dau talei vei au na veivanua au dau vakalakova, au dau qai lai raica kina na sivisivi, na talitali, na kesakesa, na tulituli, kei na veimataqali, kei na vakasaqari ni kakana, na lali, na iwau, na veika kece vaka oqo, se na iri, basikete, na kena veimataqali, dau rawa ni kaya, vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Au marautaka gona kina na noqu cakacaka tiko ena valeniyau maroroi, e ka ni marau na noqu dau veilakoyaki na veiyasai vuravura, au dau laki curuma na veivanua eda sega ni rawa ni da curuma kevaka o gole ga vakagade. Baleta niu tiko na tabana ni vakadidike ni yau makawa, e rawa ni keimami lai curu ena loma ni veirumu era maroroi tu kina eso na veiyau vaka oqo, ko era se kumuni mai ena 1700, 1800, na nodra gole mai na vavalagi e Viti, e. So tale ga na noda iyau makawa era laki tu mai Toga. Na noqu a laki cakava noqu vakadidike mai Igiladi ena 2013. Au a laki raica gona kina e dua na nodrau soli loloma na turaga na Tui Toga, vata kei na turaga, Ratu Seru, Ratu Apenisa Cakobau, mai Bau. Levu na iyau makawa e rau a veisolisoli kina ka ratou kauta tiko mai na wekadatou mai Toga ki Viti. Da qai raica na nodra veisolisoli na noda qase ya, na veiyau makawa vaqo ra maroroi tu. Au na ka ga au na nuitaka vei na program qo, ena noda veitalanoa se wasei kina na veika era mai donuya na vavalagi, na nodra mai kumuna so na iyau vaka oqo, so e lolomataki, so e voli, e so era, noqu vakadidike, so tale ga ra kau vakailoa. Ia, tou na sega ni gole na yasana ya, tou na gole ga ena vanua ni kena soli vakailoloma, e levu na iyau makawa, kau nanuma kina meda na dabe vata na veisiga tabu. Veimama ga ni aua, au na wasea kina veika au raica na yasana o Serua, tou sa na qai gole tale ena veiyasana tale eso. Lavo, na yasana cava tou soti tale o nanuma tiko me na biu na kena ituvatuva? Ia, vinaka, Doctor Tarisi, au vakabauta na veika ga sa vakamacalataki toka ya. E sa tiko tale ga na ituvatuva qo, na karua ni ituvatuva. Io, ko na mata ni ituvatuva vei ira na gone, koya sa cici makawa tiko ga mai, ena cici tiko ga ni oti mai o Vanua Levu, tou na toso mai loma i Viti, tou na qai lako i Lau, tou na qai lako na yasana vakaturaga o Kadavu, Rotuma, Rame vata kei Kioa, sa qai lako mai Viti Levu, e. Tou kerekere tiko mai ra, me oti ga Vanua Levu, tou sa rika ni ra. E rawa vei iratou na takona, Lavo, e rawa ni vaya. Ia, na ituvatuva koya oqo, me vaka keirau raica tiko na, e levu na wekada era vaka era se dau marautaka ni wasei so na ka vaqo. Ia, au vakabauta ni da raica tiko na veiveisau ni veika sa yaco tiko ena noda vanua, o ira na luveda era sa sega ni kauwaitaka vakalevu na veika vaka oqo, na ka me baleti ira. O keda tale ga na itubutubu, vaka da sa sega ni da sema vakalevu ina noda veitikotiko vakavanua, e dau vakayacori kina so na kena veitalanoa, but au vakadinadinataka mada ga me vei keitou na yasana vakaturaga mai Nabukebuke, so na veikorokoro, na koro mada ga i Namusikoro vei keitou, o raica sa sega ni levu na nodra kila ka e so na wekada. me ra wasea vei ira na luvedra, e. Baleta na levu ni ogaoga eda sotava tiko na vuli, na itavi vakavanua, sa qai lako mai na lotu. Io, sa qai raica kina na levu ni noda vakaogai. Kevaka eda sega ni qaqarauni na itubutubu meda dau veiwasei kei ira na luveda, era na lecava e levu na ka vaka oqo, e. Io, ena vuku ga ni tuvatuva oqo, me vaka nomu vakamacala tiko ya, Doctor T, ni oti na yasana o Serua na vula i Werewere, sa qai ratou tarava mai na wekadatou o Rotuma, Rabe kei Kioa, na vula i Cukicuki. Vula o Julai, baleta ni lima tiko na Siga Tabu, e veimama ga na aua na veitalanoa oqo. Au taleitaka, Tarisi, baleta na veiyaua makawa oqo ratou na veiyasai vuravura. Au kila ni sa tiko vei iko na database ni levu na yaya oqo, e, mai Peritania, mai Scotland, mai Ireland, mai Varanise, Canada, Massachusetts na University, National Museum i ke, Washington DC, Smithsonian, e. Me vaka vakamacalataka tiko ya vei dua tale ga oqo na Bishop Museum mai Hawaii. Au dau taleitaka tale ga na gauna dau kauti keitou vakaveitamani me tou dau lai sarava na veiyau vaqo, e. Na kena italanoa, dra ka lagilagi kina ni tiko na kedra isema ena veiyasana vakaturaga oqo. Ni oti na vula i Werewere, vula i Cukicuki o Rotuma, Rabe kei Kioa. Oti ya na vula i Okosita, sa ni drala na yasana vakaturaga o Rewa. Na veisiga tabu ga e vakayacori kina na veitalanoa oqo, veimama na aua kei na 45 na miniti. Oti ya sa qai tarava yani o Ra, sa qai semata yani o Tailevu na vula i Balolo Lailai, na Okotova. Na yasana vakaturaga o Namosi, na Bukebuke, na Balolo Levu. Sa qai o na yasana vakaturaga o Naitasiri, na vula i Nuqa Lailai, me cava kina na yabaki qo. Sa qai toso yani na vula i Nuqa Levu, na 2024 na yasana Nadroga Navosa, vula i Sevu, na yasana Macuata, Lomaiviti, na vula i Kelikeli, na Maji 24 ya. Sa qai na yasana vakaturaga o ratou na wekadatou na Vuanirewa, mai Lau na vula i Gasau. Sa qai sema yani Kadavu, na vula i Doni 2024, na yasana vakaturaga o Cakaudrove. Sa qai lai yaco yani na yasana o Bua. Sa qai vakacavacava sara na yasana vakaturaga o Ba. Keda raica alphabetical order, but keda reverse taka, e. Ia. Suka i muri, e? Suka i muri, ia. Ke bale tekivu mai va na Sa, sa qai lako sobu na Ra, na Ta, na Na, na Ma, na La, na Ka, na Ca, sa qai yacova na Ba, e? Raica ituvatuva vou, Doctor T. Totoka sara ga, e, totoka vakaoti. Ia ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na tuvatuva vei ira na gone, toso tiko ga na itukuni vei ira na gone, na yasana e tolu mai Vanua Levu, na vula i Werewere qo, ni tekitekivu ni yabaki vou vei keda na iTaukei, eda na gole tiko yani kina ena tolu na kolo sa cavuti tiko ya, tolu na tikina ni vosota, tikina o Nadogo, na Siga Tabu qo, Siga Tabu ni tarava, tikina o Namuka, Siga Tabu ni tarava o Natewa, sa qai tarava o Navakasiga. E, ya na va na tikina ena wasei tiko na nodra itukuni ena vula i Werewere qo. Veisiga Moniti kece ena 5 na kaloko, qo vei ira na gone. Na veisiga Tabu na 5 na kaloko vei keda na qase cake, qo na veiyau makawa au dau laki raica mai se kunea ena veiyau makawa, valeniyau makawa ena veiyasai vuravura, kau na wasea tiko yani. Dua na taro gole tiko mai qo, mai vei Tau Ana Naivou, e rawa ni ra suka lesu tale mai na iyau oqo i Viti. E rawa ni ra suka lesu tale mai, ia kevaka e tiko beka na vanua me ra na laki maroroi kina se me ra vakaraitaki kina, sa caka tiko so na kena veivosaki na vakatau na veimatanitu era na kerei kina na kena vakasukai tale mai. Sa levu na veimatanitu na gauna oqo era sa ra vakadonuya tiko, era gadreva ga me dua ga mai na ivola na vakauasivi mai Viti, keitou na cakacaka vata kei iratou na valeniyau maroroi Viti, na Fiji Museum. Oti ya sa na qai caka na kena veitalanoa kei na matanitu cava eda veitaratara kina, e? Matanitu Amerika, se matanitu o Jamani, se o Igiladi. Duidui na veimatanitu, duidui tu na lawa e vauca na veika me baleta na iyau makawa. Ia, dua ga na ka au rawa ni tukuna, sa toso tiko na gauna oqo, sa veisau tiko mai na gauna, sa rawarawa. Sa sega ni vaka i liu, e, rawa ni kaya mada, Lavo, na loma ni 20 na yabaki sa oti, sa bau dredre na veitalanoa kei ira na veimuseum, e, na veiyasai vuravura. Wili mada ga kina na museum mai Igiladi, na British Museum mai Lodoni. Dua na gauna balavu eratou a gadreva tiko kina na wekada na mai Rapa Nui me vakasukai tale e dua na nodra vakatuceuti ka levu, na yacana na Moai, e? Tamatamu ni ka lelevu. Tu sara tu ga na loma ni museum levu mai Lodoni, sa lai sarava, sa lai raica sara ga e mataqu, e. Ia, na veitalanoa ena 20 na yabaki sa oti, dredre sara ga me ra vakadonuya na directors ni museum, na curators, me ra ciqoma na vola kerekere mai vei iratou na wekada mai Rapa Nui. Ia, ena loma ga ni 10 na yabaki sa oti, se 5 na yabaki sa oti, sa vakadonui. Na nodratou vakatuceuti levu qo na Moai, sa suka lesu tale, sa tiko qo mai Rapa Nui. E, raica ya. Va dua na kena ivakaraitaki, e rawa. Na kena isau e tarogi mai ya, e, ia, kevaka e vakadonui na kerekere gole mai na matanitu o Viti, me gole yani na veimatanitu cava ga e gadrevi me kau mai kina, au kila ni na rawa. Me vaka ni sa rawa vei Rapa Nui, sa rawa vei Niusiladi, rawa vei Australia, mai Hawaii mada ga, na yabaki sa oti, na vula February, 14 na wekada, ira na wekada na Hawaii, e a kau vakailoa na yagodra, tamusaka yani ki Jamani, sa vakasukai tale mai. Era kau ena vuku ni vakadidike, so na gauna e kau tu era sega ni ra kila, e, na wekada na kai Hawaii na kena kau. Laki keli na nodra ibulubulu, mani kau kina na yagodra o ira na wekada na Hawaii, kau vata tu kei na nodra iyau. Na neitou lai cakacaka gone i Jamani na yabaki sa oti, sa laki veivosakitaki gone kina me na vakasukai lesu tale mai. Ena siga sara ga ni mataka, sa na vakasukai kece tale mai Niusiladi na veiyau vaka Maori. Na vula tarava, na vula i Senidrala, se vula i Cukicuki, vula i Cukicuki, sa gole tiko kina na veitalanoa me na suka lesu tale mai kina na veiyau ki na vanua vaka Palau. Ena yanuyanu o Palau. Oti sa qai tarava o ratou na wekada mai Australia, o ratou na Aborigines kei ratou na Torres Strait Islanders. Oti sa qai tarava yani o ratou na wekada ena yanuyanu o Nauru. Ia mada ga na vica na veiyanuyanu se matanitu ena wasa Pasifika kau matataka tiko na noqu a gole i Jamani, sa lako ga na kena veivakadonui. Oya dua na taro vinaka tau, au mani marautaka ni sa so na ivakaraitaki ya, sa vakaraitaka ya ni sa tadola na matanikatuba, ke sa rawa ya, kevaka sa rawa na kerekere me gole mai Viti, ena rawa sara ga kina ni na biu yani. Vinaka na kena saumi na taro ya, vakabauta ni sa bau tale ga kina so era na vakananuma tiko na cava lai cakava i Jamani. Koya sara ga ya na yaga ni vakadidike se vakacava, Doctor. Ia vakasamataka tale tiko ga ni ra vakarorogo tiko na wekada nikua. Dua na vakanananu e tiko ya, au kila sa tou dau veitalanoataka vakalevu mada ga i na kena tuvani tiko na porokaramu qo, na Provincial Museum, e. Da kila na veiyasai vuravura qo, da lako mada ga i New Zealand se Australia, na veitauni lalai. E dua na ka e tiki ni caka na veivakatoroi se na kena tuvani na ituvatuva ni veivanua vaka oqo, e dau toka kina e dua na vanua ni vakaraitaki ni yaya maroroi se na itukutuku makawa ni vanua ya, e. Au vakavinavinaka kina na sasaga tiko kedatou na kena vinakati me caka vinaka o Gasaudrau Farm. Sa tiko ya vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai nikua, e levu na itukutuku keitou mai vakaraica. Baleta na yasana vakaturaga o Nabukebuke o Namosi, ena vuku i tu Namosi, na veika e vakayacora, na ka e volai. Dua na rai ya sa tiko vei keitou ni sa na caka na neitou iteitei me e vinakati me caka na agritourism, me ra lai sarasara yani. E dua tale ga na inaki tiko ya kevaka keitou raica e dua na vanua ya me tara kina e dua na museum se na ivakaraitaki ni tukutuku makawa, e. Na taro vinaka vei na wekada ni kena kau mai na yaya me mai biu vei. Da raica na Fiji Museum qo na kena ratou vakavinakataka wale ga qo na kena rairai vinaka na kena tuvani na yaya tu kina. E dua na ka na binibini yaya e tu i loma ya, e. Kevaka me caka na vakanananu me vaya o ira na wekada, vaka na basa ni turaga sa qai oti ga qo. So na veivakatorocaketaki me lako na veiyasana ena vuku ni kena tara e so na vanua me kau mai kina na iyau makawa ni veiyasana qo, me ra lai vakaraitaki kina vei ira na luveda. Tiko na nodra vuli na gone, ira na qasenivuli, na yasana vakaturaga me ra dau gole me ra mai sarasara. Era kila tu qo na itaiyau na yasa ni vakaturaga o Bua. Qo na nona bula na turaga na Tui Bua. Na nodra lako mai na vavalagi i Viti baleta na sandalwood, eda kaya beka na yasi. Yasi. Au raica tiko e dua na vakadidike vinaka qo. Au kila ni na oti beka e vica qo, 15 na vula me yacova na yabaki mai qo. E sa na rawa ni vakavure vakasama, Doctor T, vei ira na noda turaga bale era na sema tiko mai va na program qo. So na gauna eda dau veitalanoa se ra sureti mai na wekada, keda dau nanuma tiko ga o qo baleti ira na gone se qo baleti ira na, o koya dua na noda itubutubu, e. Au vakabauta ni levu na veitalanoa sa rogoca kina, ra vakarogo tiko mai na president sara ga ni noda vanua. So na gauna ra vakarogo tiko mai o ira na ministers, baleta ni veitalanoa sara ga na noda vosa vakaviti. Se vakacava, Doctor T? Ni dina sara ga, Lavo. Au vakavinavinakataka kina na bibi ni noda vakayagataka na noda vosa ga vakaitaukei. Au sa dau vakamacalataka tiko, Lavo, vei ira na, so na gauna sa ra tauragi au eso, e. O ira na weka noqu itokani vulagi, era tauragi au, e, Tarisi, na cava na vuna o sega ni vosa kina vavalagi? Me rawa ni da kila kecekece na ka o ni vakamacalataka tiko. Au sa qai tukuna vei ira, qo na program oqo, niu sa raica na mona livaliva, e rawa ni da kaya e 98 na pasede e vavalagi, vakaRusia beka, vakaPotukali, kei na veimataqali vosa na veiyasai vuravura. Au nanuma me na 2 beka na pasede se 1 na pasede meu bau cau kina ena noqu vosa ga ni noqu vanua. Koya gona kina e levu ra qai dau, sa ra qai taura rawa, ra ciqoma rawa, e. Ena bibi ni noda vosa ga na noda vosa, baleta ni daru veitalanoa tiko qo, se na noqu dau veitalanoa kei ira na noqu turaga marama vulagi era dau gole mai. Dua na ka qo era dau taleitaka vakalevu na wekada, ena bibi ni kena rogoci na vosa, e. So vei ira na gone era vuli vosa tiko vakaviti, era sa qai dau tovolea me ra rogoca. Na cava mada e cavuta tiko o Doctor T, se cava e cavuta tiko beka o Radini Talatala Neini ena nona vosa tiko, me rawa ni ra qai taura rawa kina na veika e veitalanoa, e dua na vuli levu mada kaya, e. Koya gona kina au via vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na dau veitokoni tiko mai ena program oqo, ena bibi ni noda cibitaka noda vosa, noda vosa ga vakaviti, ka wili tale tu ga kina vei ira na vulagi ra gole mai na noqu vatavata, e, kevaka era turaga marama iTaukei, ke ra kila na, ka ra kila na nodra vosa ni sucu, soli sara tu ga na galala me ra vosa sara ga vakaserua, ra vosa vakanadroga na vosa, ena nodra vosa sara ga. Qo dua na program e vakauqeta na tikina, e. Radini Talatala Neini, e taro tiko mai o koya me baleta na program qo. Sa biuta kina qo Radini, qo na provincial artifacts. Sa biuta vata qo Master Kalivuni Dilo, ena veisiga Tabu kece na 5 na kaloko, rauta ni 15 na vula na program qo. Ena Siga Tabu qo tekivu sara ga kina me vaka ni sa qo na noda yabaki vou na iTaukei. Siga Tabu qo sa tekivu sara ga kina na vula i Werewere o Serua. Sa qai tarava o Rotuma, o Rabi kei Kio na vula i Cukicuki. Sa qai tarava o Rewa, na yasana vakaturaga o Rewa na vula i Senidrala, na vula o Okosita. Sa qai tarava saka yani na vula i Vavakada, o na yasana vakaturaga o Ra. Vei iratou na wekaqu mai Ra, Tau Ana, sa tiko qo na yasana o Ra, e, na vula o Seviteba. Sa qai tarava saka yani na yasana o Tailevu, na vula i Balolo Lailai, na yasana vakaturaga o Namosi, na vula i Balolo Levu, sa qai muria yani na vula i Nuqa Lailai, o na yasana vakaturaga o Naitasiri. Oti ya sa tou sa na qai gole yani na yabaki 2024, yabaki vou ka tu mai, na yabaki vou vakavavalagi, eda na tekivu tiko kina na yasana vakaturaga o Nadroga na Vosa. Eda na veitalanoataka tiko kina na nodra veiyau makawa na wekada mai Nadroga kei Navosa. Sa qai tarava yani na vula o Feperueri se na vula i Sevu, na yasana o Macuata, vula i Kelikeli, Lomaiviti, vula i Gasau, na yasana vakaturaga o Lau, sa qai vula i Doi, yabaki ka tu mai, o Kadavu, sa qai tarava yani o ratou na le tolu na yasana mai Vanua Levu, Cakaudrove, Bua, Macuata. O Macuata sa oti, vosoti au, Cakaudrove, Bua kei Ba. Baleta ni biuta tiko o Master Vunidilo in alphabetical order, e? But this is done in a reverse. Vei kemuni na sa vakamuria tiko mai na program ena 2021, e a caka tiko na program vakayasana, e tekivu na yasana o Nadroga na Vosa, e? Ia qo tou sa vakasukari lesu tale, tou sa na lesu qo me tekivu i Serua, qai vakasukari sobu me gole sobu yani kina yasana o Ba. O Ba na qai otiva tiko ena vula i Senidrala se na vula o Okosita ni yabaki ka tu mai. Au kila ni o ni na marautaka ya Radini, ya Neini? Io. Qo na program ni veisiga Tabu. Marautaka sara kina vakalevu, e. Na tiko kina so na veika e dau kune mai na vei museum e so. Ia dola tale tu ga na veitalanoa oqo vei kemuni na wekada, kevaka e tiko so na veika o ni kilai tani kina na nomuni yasana, taura mada so na mataqali ibe, se na basikete, se dua beka na mataqali iri, se dua na mataqali ceuceu, o ni kilai tani kina, au kerekere ni qai veitaratara mai vei au. Ni qai email ga mai na talanoawithdrt@gmail.com, me rawa ni qai vakacurumi yani ena program sa tu qo. Totoka vakaoti, e? Vinaka vakalevu, Masta. Dua na ka o ni vinakata mo ni wasea tale, Masta? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke tiko so na nomuni taro, ni qai biuta ga mai na chat. Kila sa vica ya sa ra taro mai, sa nuitaka ni sa saumi yani. Lavo? Io, au marautaka mada ga dua na ka noqu nanamaki mo rogoca. So na italanoa. O keitou mada ga na lewe ni vuvale qo, ni talanoa tiko Doctor T na program qo, e levu mada ga na ka keitou vulica vata kei rau na gone, keitou dau dabe, keitou raica lesu tale. Baleta e vinaka na vuli. Na vuli e toroi cake na noda doka na ka e baleti keda. E vakalevutaka tale ga na noda kila ka. Ni qai dua e tarogi keda, where you from? Vakabibi ni da mai tu qo i vavalagi, na veika eda vulica qo, e rawa sara ga ni da talanoataka. Da talanoataka, ni sega wale ga ni da talanoataka, but we have the passion, e? Na passion, e? Na noda cibitaka kei na noda taleitaka me da vakaraitaka vei ira ni o yau e dua na turaga se marama ni Viti. Ia, au raica tiko ya na, au taleitaka tale ga na veikatokatoni sa tu qo, Doctor T. Levu na wekada sa ra sema tiko mai, era sa vakayagataka tiko vakalevu na nodra ka ni veivakavulici. Na qasenivuli, koronivuli. Qasenivuli, koronivuli. Ia, na veimataqali manumanu, na kedra icavuti. Kena ibalebale ni sa tu na program qo, it's free. Era sega ni sauma kina dua na ka na qasenivuli. Se o ira na caka research qo, sa raica sa levulevu na marama, na turaga era via tosoya na nodra vuli torocake, na caka master's degree, so ra caka PhD, o raici Tau Paulo Raqeukai. Sa lecturer tiko qo ko USP, sa cakava tiko qo na nona volavola ni thesis, e. E raica na veitalanoa qo, tukuna o koya e levu sara ga na ka e mai vulica ena kena veisautaki na asset, me sa vakayagataka o koya na iyau bula. Iyau bula. Ia, so tangible and intangible. Da qai raica tiko na intangible ya na vosa, na kena katoni na itukutuku, na kena mapitaki na vanua, na italanoa makawa me baleta na vanua ya. E veivuke vakalevu baleta na noda vosa sara ga vakaviti. Au taleitaka tale ga ni so na wekada tiko ni vakacava me vakadua tiko vale na ka warai mai vulica na vosa vakaviti. Kevaka era tiko na luveda era tiko mai vavalagi, sa ra vosa tiko vavalagi, vinika na daligana o tubutubu me vakavulici ira na luveda ena noda itovo kei na noda vosa vakavanua, e. Dua na bolebole levu vei keda eda tiko qo i vavalagi. Au taleitaka na rai ya, Doctor T, vinaka na cakacaka vakaukauwa. Kila keitou vakaviti mai qo, keitou tuvana ga na ituvatuva, keitou pasitaka yani vei kemuni, ia keitou dau veivuke tale ga na kena vaqara mai so na ka. Niu cavuta tiko na ka, au vakavinavinaka vei levu na wekada era solia tiko mai e levu na itukutuku. Levu na itukutuku makawa. Koya ko mai veivuke kina vakalevu na kena mai toso tiko na porokaramu qo. Au vakasamataka tale ga, Doctor T, levu na porokaramu era sa mai cegu baleta ni sega ni tiko na ituvatuva, se ra sega ni ra vakarautaki ira ni gauna mai caka kina na veitalanoa, e, me ra tuvana na ituvatuva 2 na yabaki, 3, 4, 5. Ia keitou tukuna na porokaramu qo sa tuvani tu qo me 5 na yabaki. Na 23, 24, 25, yabaki 26 vata kei na 2027. Ka baleta sa na rawa ni nanamaki tiko kina na wekada na itabagone era lako tiko yani qo ni levu na ka era na vulica ena vuku ni veika e sa dikevi mai. Sega la dikeva, e levu tale ga na itukutuku era sa dikeva oti na wekada. Era mai caka research i Viti, era na wekada vulagi na ivavalagi. Ia na ivatavata qo e mai vakarawarawataka wale ga na kena talanoataki, me veitalanoataki sara ga na noda vosa ni sucu. Me vakarabailevutaka wale ga na noda taleitaka ni da dua na iTaukei. Ni da cibitaka ni o yau e dua na iTaukei mai Viti. E tiko na kequ qele, e tiko noqu ivotavota ni veika era mai ogaogataka na tukada, era sa yali yani. E sa da qai tu keda me da vakadewataka vei ira na luveda. Qau taleitaka tale ga na ka e cakava qo na matanitu, Doctor T. Vakabauta na matanitu sa oti, vei ira na luveda era mai sucu vavalagi, era vola ka bula mai Viti. E vakadredretaki me ra vakalesulesu tale. O raica tiko na veitalanoa ni mai vakayacori tiko na matanitu qo ni ratou sa dolava tale na gaunisala ya. Ke bale ke so na luveda era sucu i vavalagi, era vola ka bula tiko na itubutubu, sega tale ni sauma dua na ka. Sa ra kau sara ga yani vua na vola ni ka bula ni veitarogi vanua. Sa lesona kina na yacadra, ni ra dua tiko ga na iTaukei. Au raica e so na veiveisau vinaka e mai vakayacora e levu na wekada ena nodra mai cicivaka na matanitu. Me rawa ni tiko ga na noda kilai tiko ni da dua na iTaukei. Sega ni saumi mo kauta mai na luvemu me vakacuruma vua na Vola ni Ka Bula. Keitou mada ga mai Niusiladi, e sucu kina neitou cauravou o Leo, sa tiko na nona ivola ni sucu mai Niusiladi, sa qai kau mai Viti, sa qai mai vakacurumi kina, sa qai mai caka kina na nona passport ni Viti. E dua na ka e veivakauqeti vei keda ni da tiko yani e dua na vuravura vaqo. E tiko ga na keda ivotavota ni da lako yani vanua, e? Ni da semati ira tiko da qai raica na kena yaga. Au vakavinavinaka kina vei kemuni Doctor T na program vaqo. E solia vei keda na yaloqaqa, vei keda na itubutubu. Me veitalia na noda mai tu ke, e tiko ga na keda ivotavota mai vanua, e? Vinaka. Dina taucoko. Se vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Totoka vakaoti, levu sara sema tiko mai qo, vakavinavinaka vakalevu, vinaka na bula vinaka na Welina Ragogo, dou bula vinaka na sema tiko mai Campbelltown, na tauni o Rus, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai, dou bula tale ga na sema tiko mai Jamani, totoka vakaoti, era soqo ra sema sara tiko mai Europe, rau na veiwatini o Mister and Missus Volavola, totoka vakaoti, o Pau, e? Pau vata kei Kulani. Rau sema tale tiko ga mai qo kei Sikeli Serucebe. Vinaka vakalevu sara Lavo, na veitalanoa nikua, au nuitaka ni o ni marautaka na neirau mai veiwasei na yakavi vinaka nikua, ena ituvatuva ga sa biu tiko na program oqo, marautaka ni tiko na nodra program na gone, na veiMoniti kece, na 5 na kaloko na yakavi, ra suka mai na vuli, rawa ni ra mai rogo itukuni, na Siga Tabu, noda na qase cake, se vei ira na cauravou, goneyalewa, ena nodra sema tale ki na nodra vanua era cabe, era cavutu mai kina, me baleta na veika ra kilai tani kina. Ena tulituli, kesakesa, talitali, se sivisivi, se na veika tale ga da kilai tani kina, vaka na kakana. Ena veivale ni yau makawa eso, Lavo, dau kune kina vakalevu na takona, e? Koya na vanua dau caka kina na vakarautaki ni kakana, ivutu ni vakalolo. Na veika kece vaqo e sa da sega tu ni da vakayagataka na gauna oqo. Ia na gauna makawa, na veivale ni yau maroroi, era dau maroroi tu na veiyau makawa vaqo me ivakavutu ni talanoa se noda rai lesu, e? Au marautaka kina vakalevu ni au kalougata niu cakacaka tiko na tabana ni vale ni yau maroroi, au via vakavinavinaka kina vei na turaga ni Bua, o Cipriano Nemani, turaga director ni Fiji Museum, turaga ni Natokalau, mai Bua, marautaka vakalevu na nona veiqaravi tiko o koya na Fiji Museum, ka rawa kina ni sa levu na veiveisau sa yaco tiko e loma ni museum, e? Sa rairai vinaka na loma ni vale, vakavinavinaka tale ga vei Doctor Katrina Inglesden, marama qo e sema tiko i loma ni koro Rewa, sema tale tiko ga o koya i Ono-i-Lau. Ena sala vakaturaga o Lau, e. Da marautaka ni sa ra tu ira na liga ni cakacaka. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa era mai cakacaka ena veitabana vaka oqo, me rawa kina ni maroroi tu so na noda italanoa makawa, tukutuku makawa. Na gauna da qai toso tiko kina noda bula vei ira na tabagone ra qai muri mai, sa tu so na italanoa makawa vaqo, e. Na gauna ra vakatataro kina o ira na gone, i tua, i pu, dua italanoa e tiko me baleta na Tabukaisi, mai Ono, se na nodratou masi mai Namuka, se vei ratou mai na sivisivi mai Fulaga se mai Kabara. E talanoa kece ya, sa ra vakasokomuni tu, ra maroroi tu. E rawarawa na noda sarava na kena italanoa, ni ra solia sara ga mai na kena dau. Dua tale ga na ka e Lavo, Lumuleca, mo koya. Ena veivula, ena qai sureti mai e dua na vulagi mai na yasana ya. E? Right. Na yasana o Serua, ena qai dua na turaga kei na dua na marama era na sureti mai, me ra na mai talanoataka na veika e a vakasokomuni mai ena veivale ni yau maroroi. Lavo? Dua na vinaka, dua na isema lesu. Ia, ena veiyasana oqo, vakabauta ni ra na marautaka na wekada era na sureti mai. Ia, au vakabauta ni ra da vakasamataka tiko na program oqo, e noda program, e. Era tiki ni program me ra mai talanoa, na mai talanoa sara ga na nodra vosa ni sucu, na nodra yasana. Ena vinaka me da rogoca nodra talanoa. Vakasamataka tiko na program na kena mai tekivu yani, era sureti tiko mai na wekada, era sa qai mai vosataka tiko na nodra vosa. Taura mada ga na yasana vakaturaga o Bua, Cakaudrove, Macuata, so na wekada mai Loro mai talanoa tiko. Da qai raica na era veitukutukunitaka na wekada, io, na wekada e vosa tiko vakaBua, vakanakoro. Qai raica na levu ni wekada mai Bua ra sema kece mai vakadua. Ia, baleta e sega tale ni dua na porokaramu au raica tiko, Doctor T, se vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai nikua, e vakabulabulataka me da kakua ni maduataka me da laqataka na noda laqua ni Sucu. Ia, na porokaramu oqo e solia vei keda na galala mo cavuta sara ga na nomu italanoa ena nomu vosa o kilai kina, na vanua o sucu mai kina. Ia, totoka dina ya, Doctor T, vinaka na veibula oqo tiko. Au vakabauta sa koya na nodaru veitalanoa sa balavu, dodonu me veimama ga ni aua. Ia, o raica ga e levu era sa sema tiko mai me ra vakarorogo tiko mai, me daru sa cegu mada. Me ra ni Kamikamica, kamikamica na talanoa, Lavo. Ia. Sa donu, isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo na nomu sema mai nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai ena yakavi vinaka oqo, na noda mai raica tiko ga na noda ituvatuva. Sa tiko oqo na Siga Tabu na 5 na kaloko kei na Siga Moniti na 5 na kaloko, e. Siga Tabu vei ira na tabagone, kei ira tale ga na itubutubu ra qase cake, ena noda raica so na veiyau makawa era maroroi tu na veivaleniyau maroroi ena veiyasai vuravura. Moniti, nodra o ira na gone, ira na gone murivuli, kei ira na primary, ena 5 na kaloko ena yakavi. Veimama ga ni aua. Veimama ni aua na Siga Tabu, veimama ni aua na Siga Moniti. Lavo, tutala na koya o Nakote mo wasa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ia, kevaka ga era calata na live na Facebook, e sa na qai lai biu ga na YouTube, e. Na subscribers na YouTube sa 8000. Vica, 300 qo, sa 8400. Io. O, io, ni sema yani vei na YouTube, ni talanoa with Doctor T, kevaka o ni se bera tiko ni subscribe, ni gole ga na YouTube channel ni Talanoa with Doctor T. Au na tovolea meu na biuta yani ke, me rawarawa vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, mo ni gole yani na YouTube channel, rawa ni o ni raica sa sivita qo e 730 na video. E? 729, Lavo? Io. Na target tiko me cava na 1000, na dua na gauna lekaleka qo. Io, e sega ni dua na ka na iwiliwili, na ka bibi ga me vakayacori na cakacaka. Doctor T, me ra bula rogoca na wekada na italanoa era na mai sarava tu ena veitabayabaki. Vakasamataka tiko na, this is history, e? Me katoni na italanoa vaqo. Na qai yaco mai na gauna meda sa yali yani kina, sa tu beka so na itavi o ni qarava, Doctor T. Na nomuni italanoa me ra qai rogoca tu na luveda, na makubuda era qai muri mai, e, ena vosa vakaviti. Ia. Au vakasamataka tiko, au semata tiko na nona mai vakacakacaka tiko na wekada qo, o Vuniwai Paul Qereti. E levu eda dau beci koya na nona mai saga me da cibitaka na noda dui vosa ni sucu, e. Ia, na veiporokaramu vaqo ena tokona vakalevu na so na mataqali raivoya koto mai Vuniwai Paul Qereti. Da sa da mai saga sara ga na iTaukei me dua na porokaramu ga vakaviti me katoni tu kina so na italanoa momona me vakavure vakasama. Ia, vinaka. Vakabauta keirau sa vakamoce tiko yani vei kemuni na bogi nikua, vakamoce taumada o yau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu Doctor T. Ni qai rogo italanoa tiko na Siga Tabu vei Doctor T, vei kemuni keda na itubutubu ena yasana vakaturaga o Serua, vata kei kemuni na gone na Siga Moniti. Na macawa mai oqo ena 5 na kaloko na yakavi. Vinaka. Io, macawa sara ga oqo, e? Macawa sara ga oqo, Lavo? O, macawa sara ga oqo, io. Io, macawa sara ga oqo. Siga Tabu, e? Siga Tabu sara ga oqo na 5 na kaloko. Eda na sota tiko yani, sa na tekivu na yasana vakaturaga o Serua, na qai biu tiko na kena poster. Vei kemuni na gone ni Serua, se o vasu Serua, se na nomuni, na tubumuni beka, se tukamuni mai Serua, ni qai sema mai na Siga Tabu oqo. Ena vula taucoko oqo, vula i werewere. Eda na gade tiko kina e yasana vakaturaga o Serua. Siga Moniti, eda na gole tiko ena siga, na tikina o Nadogo. Qo na itukuni vei ira na gone, e? E a na rua ga na iwasewase ga ya. Siga Tabu na vei museum, Siga Moniti na itukuni. E, vei ira na luveda. E ga vakalekaleka sara, vei kemuni na veiwekani, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai na bogi vinaka nikua. Au kila ni o ni turaga marama osooso kece, ia o ni solia tu na nomuni gauna mo ni sema tu mai vata kei keirau ena yakavi vinaka oqo. Keirau sa vakamoce sara tiko yani ena na yatu yanuyanu o Hawaii. Vakavinavinaka sara ni vakalevu vei kemuni ena nomuni sema tiko mai. Na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, sa gole tiko ena vakavinavinaka kei na vakamoce ena tiki ni gauna oqo. Ia na Siga Tabu, 5 na kaloko, na museum, Serua, Moniti, ena tikina o Nado. Ena tekivu kina na matai ni tukuni vei ira na luveda. Sa koya ga, Yalavo? Sa tiko. Vinaka. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, ni moce toka mada. Ni moce. Vinaka.